Thirepo chiklo niphai 21 arni adap porphai 11 apor pen Karbi Lammet Amei tirikam pen patirpisi methang asai hem along Somindar Hirjir Arani ketalon. Somindar adang Hirjir Arani ketalon pen pachetongdunsi Karbi Anglong along tame hirbang tokbang atum chepangrumsi Lammet Amei asai hem along talon ponlo. Laso ketalon amei along Karbi hirbang atum pen chenglok Assamese, Tiwa, Rabha lapen kaprek kaprek akhei atum pen pen chingrumsi laso ajaimek talon ponlo pusi Karbi Lammet Amei ameiphu On Teron pen pachini. KLA ameiphu pen kepachini thuke Karbi alam lake methang Karbi atumsi chiningje nangpo. Lapen alothui kedo-an tame methang atumsi chenamdun nangji puta ningje thu. Si ladak nelitum akemang abang ke lahenlo, Karbi akhei lapen Karbi Anglong along setame lammet lamchong atomon lamthu se keponji, lapen isi Karbi alam alammet chinghon nangji, chetengne nangne pu atomon keponji aphan si pini setame labangso ajaimek kedopon iklo. Si pini labangso Somindar Hirjir Arani pen nelitum Karbi Lammet Amei ahin pen ethe kachonari kangtung do, labang ke Karbi alam ke Karbi atumsi cheningje ikvek nangpo. Karbi akitap ke Karbi atumsi chenam ikvek nangpo. Karbi ahirjir, atomo, alunjir, alamjir, alam hancha do-an ta Karbi atumsi chetok nangpo. Apotsi solangdo Karbi arat aphan pini Somindar Hirjir Arani pen choningri iklo. Karbi alam ilitum Karbi atumsi cheningje ik nangpo, lasi aklim angphar pen ha akesar don setame ipi Karbi alam alammet aphan abang ardi pinangji, chiningje ikbom nang. Lapen pini amei nelitum lam pangvo hirbang amei ladak aluhi ta phaponlo lapen prekjam akhei atum setame vanglo, Assamese pen chenglok, Tiwa, Rabha pen chenglok, methang methang alam hirpo lapen Karbi ahirbang atum ta penang an vanglo. News report, Karbi Anglong Live.